No puedo creer que estas canciones están cumpliendo 40 años. En 1985 fueron una auténtica revolución. Y 4 décadas después siguen sonando tan poderosas como el primer día. Hoy viajaremos en el tiempo para revivir 13 canciones legendarias que cumplen 40 años en este 2025. ¿Las recordarás todas? ¡Comencemos! Número 13. Rocío Banquels con Luna Mágica. Luna mágica. En 1985, una nueva voz femenina irrumpía en la escena mexicana. Su nombre, Rocío Banquels. Ya era conocida por su carrera como actriz, pero ese año sorprendió a todos al lanzar su álbum debut, Rocío Banquels, y con él, la canción que la llevaría a los escenarios más grandes, Luna Mágica. Esta balada tenía una atmósfera única, una mezcla entre el pop romántico y un toque casi místico. Su letra hablaba de amores imposibles, de deseos guardados y de esa magia que solo se siente cuando se ama de verdad. En las radios mexicanas sonaba sin parar, especialmente en programas nocturnos, donde miles de personas la dedicaban a ese amor que solo podían mirar de lejos. Luna mágica, dame un poco de su amor. Una frase que muchos recordarán haber cantado con los ojos cerrados, mirando al cielo. Rocío demostró que una actriz podía convertirse en una intérprete poderosa y que una canción podía convertir la melancolía en arte. Número 12. Los Bukis con ¿A dónde vas? Si hay una banda que representó el corazón del pueblo en los 80, fueron los Bukis. En 1985 lanzaron su álbum ¿A dónde vas?, con el tema del mismo nombre encabezando las listas de popularidad en México y América Latina. ¿A dónde vas? ¿Sin mí? Era la pregunta que miles de hombres y mujeres se hacían mientras escuchaban esa melodía. Marco Antonio Solís, con su voz inconfundible, lograba que cada palabra doliera y consolara al mismo tiempo. Era el reflejo de un amor que se escapa, pero que uno no deja de esperar. En las ferias, en los taxis, en las fondas y en las estaciones de radio, los Bukis sonaban como una plegaria colectiva. Su romanticismo sencillo, su poesía directa y la autenticidad de su sonido los convirtieron en los ídolos de una generación. ¿Quién no dedicó alguna vez una canción de los Bukis a ese amor que no volvió? Número 11. Pandora con Cuando no estás conmigo. 1985 también fue el año del debut de un trío femenino que conquistaría corazones por generaciones, Pandora. Su primer álbum fue una explosión de éxito, y Cuando no estás conmigo fue una de esas canciones que demostraron su talento vocal y su sensibilidad musical. Era una balada suave pero con una fuerza emocional enorme. Había algo en las armonías de Maite, Isabel y Fernanda que tocaba fibras profundas. El tema hablaba de la soledad, del vacío que deja la ausencia de alguien amado, y muchas mujeres lo adoptaron como su himno personal. En un México donde el amor se vivía con intensidad, Cuando no estás conmigo se convirtió en una compañía inseparable. Las emisoras la repetían cada noche, y su letra acompañaba miles de cartas escritas a mano. Fue el inicio de una de las agrupaciones femeninas más queridas del mundo hispano. Número 10. Marisela con Completamente tuya. Completamente tuya. El año 1985 fue también el momento en que Marisela se consolidó como la dama de hierro del amor. Su álbum, Completamente tuya, mostraba a una joven de apenas 19 años con una voz dulce, pero con una fuerza interpretativa arrolladora. La canción que daba nombre al disco hablaba de rendición, de entrega total. Un amor sin condiciones, como se vivía en esa década. Con su melena blanca y su estilo entre inocente y desafiante, Marisela encarnó la mezcla perfecta entre vulnerabilidad y pasión. El tema no solo sonó en México, también fue un fenómeno en Centroamérica, Estados Unidos y Sudamérica. En los bailes, las fiestas familiares y hasta en las estaciones AM, Completamente tuya era una declaración que muchos quisieron gritar. Marisela no solo cantaba, sentía, y eso fue lo que la convirtió en una de las voces más queridas del pop romántico. Suscríbete si tú también creciste escuchando las canciones de Marisela. Número 9. José José, Más. Seré tu amante más, y si nunca te has
En 1985, José José ya era el rey indiscutible de la balada romántica, pero ese año lanzó uno de sus discos más importantes, Promesas. Entre sus joyas se encontraba Más, una canción que reflejaba perfectamente su madurez artística y emocional. Con su voz cargada de sentimiento, José José nos hablaba del deseo de amar sin límites. Era una oda al amor absoluto, al que lo da todo sin miedo. La producción, elegante y orquestal, mostraba que la música romántica aún podía ser sofisticada en una época donde el pop comenzaba a dominar. El tema fue un éxito rotundo en la radio, alcanzando los primeros lugares de popularidad, y más allá de las listas, se convirtió en un símbolo de elegancia y pasión. ¿Quién no ha sentido alguna vez ese deseo de dar más cuando ama de verdad? José José no solo cantaba canciones, cantaba sentimientos. Número 8. Álvaro Torres y Marisela, Mi amor por ti. Mi amor por ti es más bello. Uno de los duetos más bellos y recordados de 1985 fue sin duda Álvaro Torres y Marisela con Mi amor por ti. Una balada que unió a dos voces perfectas para el romance, la calidez y nostalgia de Álvaro con la ternura y fuerza de Marisela. La canción hablaba del amor correspondido, de la complicidad entre dos almas que se entregan sin reservas. Fue un éxito inmediato en México, El Salvador, Guatemala y Estados Unidos. En muchas bodas, quinceañeras y programas de radio, sonaba esta melodía que parecía escrita para bailar abrazados y no soltarse jamás. El videoclip, aunque sencillo, mostraba la naturalidad de los dos artistas y su química genuina. Hasta hoy, sigue siendo uno de los duetos más recordados de la música romántica en español. Número 7. Marisela, Sola con mi soledad. Sola con mi soledad. Si Completamente tuya mostraba el amor entregado, Sola con mi soledad representaba el otro lado, la desilusión. Lanzada también en 1985, esta canción se convirtió en una de las más dolorosas y hermosas de la década. Marisela demostraba una madurez sorprendente para su edad. Su interpretación era desgarradora, casi como si estuviera viviendo cada palabra. En la letra, una mujer se enfrenta a la soledad después de una relación que le dio todo y se lo quitó todo. Fue un himno para las mujeres que amaron demasiado y también para los hombres que supieron lo que es perder a alguien que los amó de verdad. En la radio sonaba a todas horas y en cada casa había alguien que la escuchaba en silencio, dejando que las lágrimas hablaran por ellos. Número 6. Los Bukis, Con amor. Siempre buscamos alguna sonrisa, cariño, siquiera un poquito de comprensión. En 1985, los Bukis lanzaban otra joya dentro de su disco ¿A dónde vas?, la temática Con amor. Una canción que se convirtió en sinónimo de ternura, devoción y sencillez emocional. Marco Antonio Solís, con su pluma poética, componía una balada que retrataba el amor puro, ese que no busca condiciones ni razones, solo entregarse con amor. Esta melodía se convirtió rápidamente en una de las favoritas de las emisoras románticas. En los mercados y estaciones de autobuses se escuchaba en cassettes piratas, sonando una y otra vez. Era la época donde la música se compartía sin internet, pero con el corazón. Un amigo te prestaba el cassette, alguien lo copiaba y sin darte cuenta, Con amor ya era parte de tu vida cotidiana. En México y toda Centroamérica, los Bukis ya eran mucho más que un grupo musical. Eran un sentimiento nacional. Cada nota recordaba la nostalgia de las despedidas, los amores imposibles y las promesas hechas en silencio. ¿Quién no tuvo una historia marcada por una canción de los Bukis? Número 5. Pandora, ¿cómo te va, mi amor? Te encontré un poco más flaco. Pocas canciones marcaron tanto a 1985 como ¿Cómo te va, mi amor? Con este sencillo, Pandora se consagró como uno de los grupos femeninos más importantes de la música romántica en español. Era el primer gran éxito de su carrera y, sin duda, uno de los temas más recordados de toda la década. La canción fue escrita por Álvaro Torres, quien supo capturar el sentimiento universal de extrañar a alguien que ya no está. Sus voces, perfectamente armonizadas, lograban una combinación única entre dolor y dulzura. El tema no solo fue número 1 en México, sino que cruzó fronteras llegando a toda América Latina, convirtiéndose en un himno femenino. Durante meses, fue una de las canciones más dedicadas por radio. Se escuchaba en serenatas, programas nocturnos y hasta en telenovelas. Era la pregunta que todos se habían hecho alguna vez.
¿Cómo te va, mi amor? Después de tanto tiempo. Número 4. José José, Amantes. Amantes que llenaron mis vacíos. En el mismo 1985, José José seguía dominando las listas con su álbum Promesas. De ahí salió una de sus interpretaciones más elegantes y apasionadas, Amantes. El tema era provocador para su época. Hablaba de un amor prohibido, de dos personas que sabían que lo suyo no debía ser, pero no podían evitarlo. Con la maestría vocal que lo caracterizaba, José José convertía cada verso en una confesión íntima. La canción fue un éxito inmediato, ocupando los primeros lugares en México, Estados Unidos y Sudamérica. Muchos la recuerdan como la banda sonora de una historia secreta, un amor que solo podía vivirse en silencio. La producción, a cargo de Rafael Pérez Botija, le dio un toque sofisticado, con arreglos de cuerdas y una interpretación que erizaba la piel. Amantes se convirtió en un clásico, y aún hoy, cuando suena, provoca un suspiro inevitable. Cuéntame en los comentarios, ¿te atreverías a revivir un amor prohibido si el corazón aún lo pide? Número 3. Marisela, Enamorada y Herida. Con apenas 19 años, Marisela demostró que podía cantar al amor y al desamor con la misma intensidad. En 1985, Enamorada y Herida se convirtió en una de las canciones más escuchadas del año, posicionando a Marisela como la voz femenina más poderosa del pop romántico. El tema era directo, desgarrador y al mismo tiempo profundamente humano. Contaba la historia de una mujer que, a pesar de haber sido lastimada, aún creía en el amor. La letra caló hondo en el público femenino, y su interpretación, tan sincera, hizo que todos la sintieran suya. En la televisión, Marisela se volvió un fenómeno. Su imagen de melena bluvia y mirada triste se convirtió en un ícono. Cada palabra que cantaba parecía salir de una herida real, y esa autenticidad fue su sello. En México, Estados Unidos y toda América Latina, Enamorada y Herida sonaba como un eco del alma. Dale like si tú también crees que el amor, aunque duela, siempre vale la pena. Número 2. José José, Me vas a echar de menos. Y me estarás llamando cada 20 de abril y dirás... Cuando José José lanzaba Me vas a echar de menos, el público ya sabía que se trataba de algo grande. Era una balada poderosa, llena de orgullo y tristeza, donde el príncipe de la canción mostraba su lado más humano, el del hombre que se va, sabiendo que dejará un vacío imposible de llenar. La interpretación es considerada una de las más intensas de su carrera. Con esa voz rasgada por la emoción, José José nos hacía sentir el peso de cada palabra, de cada adiós. Fue un éxito rotundo en toda América Latina, consolidando a Promesas como uno de los álbumes más vendidos del año. En las emisoras la gente pedía el tema una y otra vez. Se convirtió en himno de las separaciones, en la canción que muchos escuchaban con el corazón roto. ¿Quién no ha dicho alguna vez, me vas a echar de menos? Una frase que resume lo que sentimos cuando el orgullo y el amor se cruzan en el mismo camino. Número 1. José José, Pruébame. Pruébame, no me desprecies sin saber. Y llegamos al número 1 de nuestro conteo. Pruébame, una joya que demostró por qué José José fue, es y seguirá siendo el príncipe de la canción. Lanzada también en 1985 dentro de Promesas, esta balada es una de las más intensas y apasionadas de toda su carrera. Con una letra que invitaba a arriesgarse por amor, Pruébame se convirtió en un himno de entrega total. Era el clímax perfecto de una década donde el amor se vivía sin miedo, donde las emociones eran absolutas. Su producción impecable, la orquesta envolvente y la interpretación magistral convirtieron esta canción en un símbolo del romanticismo latino. Fue número 1 en México y otros países, sonando en cada radio, boda o serenata. José José no solo cantaba, interpretaba la vida misma. Y 40 años después, Pruébame sigue siendo testimonio de una época dorada, donde las voces tenían alma y las canciones corazón. 1985 fue más que un año. Fue una época donde la música tenía alma.
Las canciones no solo se escuchaban, se sentían. Cada letra hablaba de nosotros, de lo que amamos, de lo que perdimos y de lo que aún recordamos. Fue el año en que la balada romántica alcanzó su punto más alto, el momento en que artistas como José José, Marisela, Pandora o los Bukis nos regalaron melodías que aún hoy siguen sonando en las radios, en los recuerdos y en los corazones. Porque aunque han pasado 40 años, estas canciones siguen recordándonos algo esencial, que el amor, al igual que la buena música, nunca envejece.